Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na, yog hnub no ces xwm nkaus li yog pos huab kawg nkaus li ces hnub no kuv niam hlob lawv twb hlais nplej ces hnub no lawv ntiav tau peb tug tib neeg tuaj ploj lawv zog thiab. Hnub no ces lawv twb hlais, twb pib hlais puag nram qab tuaj mus na yom. Ib tsoom saib sawv daws yom, hnub no lub sij hawm no ces nplej los kuj siav siav kawg nkaus li na yom. Nej nrog peb mus saib seb lawv hlais liaj zoo cas na. Lawv kuj ho coob kawg nkaus li na. Nyob puag nram no na. Tam sim no ces nplej siav zom zaws xwb na. Leej twg cov los yeej yuav tau hlais tas li xwb. Tam sim no ces tshuav peb cov puag tim no tsis tau tau siav. Ho lawv cov tawm no ces ho siav ib txhia lawm na ces niam hlob lawv ho lawv hlais lawv cov me lawm. Kab no tej ces peb twb hlais peb cov daj tim no thiab na, ho lawv hlais lawv cov ntej, ho peb mam hlais peb cov tom qab na. Peb Hmoob nyob pem toj siab roob no ces lub neej tsuas yog ho ua liaj ua teb xwb na, ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na. Cov nej ho tau pom thiab thov nej pab đăng ký, thov nej pab xab nqa kuv lub YouTube no mus na. Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, kuv zaj video los xaus no xwb, ua tsaug ntau. Tam sim no ces wb twb tuaj txog ntawm cov nplej no na, ces wb yuav mus nram no saib me ntsis liaj na. Ntev ntev lawm tsis tau tuaj saib li, zaum no rov qab mus saib seb liaj txhais los tsis tau na. Hnub no ces twb yog hnub as thiv xiab 19 lub 2019 ho lub 9 hlis ntuj lawm yog. Ces ib zaug no mus saib liaj puas zoo na. Xwm no ob hnub pem ces cov nplej no zoo kawg nkaus li na, tiam sis mas tau peb hnub no ces tuag tshav tag li lawm. Nyob chaw qees li peb ces ho tshav kub kawg li ces nplej ho tuag tag lawm na. Tsis zoo yam lawv cov uas nyob puag pem toj siab tim no na, pem tej no ces ho siab siab kawg li ces ho nws ho muaj ncig tshav siab ces nws ho zoo ntsis ho yog chaw qees li peb nyob nram nroog no ces ho tsis tshua nplej tsis tshua zoo yam lawv cov nyob pem toj siab ub no yom. Ces tam sim no ces wb mus saib liaj na, liaj los kuj txhais kawg nkaus li na. Tsis paub hnub no muaj noog los noj kawg li. Ub, tej cas yuav mus to luaj li koj niam, tej nplej no na. Koj los kuv qab os, nws thiaj li tsis tshua muaj lwg na. Ntev lawm tsis tau tuaj li saib dib, dib tuag tag li os lawm. No koj txhob ya na, koj mam nqes tuaj xwb. Ib tsoom saib, xyoo no ces peb nplej ces kuj tsis tshua zoo lawm thiab na, tsis tshua zoo li txhua txhua xyoo, tsis tshua zoo li yav tas los lawm na. Yog nej ho tau pom no ces nej ho pab txhawb nqa thiab na tias kom lwm xyoo no ho zoo me ntsis na. Xyoo no nws ho tsis tshua zoo lawm na.